Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕнын ӕз, Кокойты Агуындӕ. Дохтыртӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕстоны фӕмардуӕвӕг Хъазиты Вячеславы амард аххосаг у, йӕ тромб кӕй аскъуыдис, уый. У нас в исправительной колонии скончался Кази Вячеслав Герсанович, 85 -го года рождения. Он периодически обращался в медчасть исправительной колонии, но в основном по поводу своего невроза. То есть у него был поставлен диагноз нашими неврологами астеноневротический синдром. Жалоб не было в области сердца. Он обычно говорил, что вот чувство застравшегося комка, которое проходило после успокаивающих капелек. Вчера, вот 12:45, фельдшер нашей исправительной колонии оказала всю медицинскую помощь, которая обычно оказывается. Но сразу же цианоз появился на губах, то есть вот синюшность на губах. Она сразу же уложила его и начала оказывать реанимационные мероприятия, то есть наружный массаж сердца. Она сразу же вызвала скорую помощь. Но они тоже продолжали делать все реанимационные мероприятия, то есть наружный массаж сердца, адреналин был сделан. Все, что необходимо делать при вот остановке сердца. И они уже констатировали смерть. То есть не было пульса ни на периферии, ни на сонных артериях. Он у нас периодически обследовался. Были сделаны и УЗИ сердца, и УЗИ щитовидной железы. Он говорил, когда говорил, вот у меня ком в горле, он сам говорил, это, наверное, щитовидка. Ну, мы его повезли, естественно, был проконсультирован у эндокринолога. И заведующей я показывала отделение кардиологии его эхокардиографию, но она тоже сказала, что исходя из данных эхокардиографии, осужденный Кази в консультации и госпитализации в кардиологическое отделение не нуждается. Это была тромбоэмболия крупных легочных артерий. Вот, и это показало вскрытие. Цъинагары хъӕуы арӕзт цӕуы цалдӕр объекты, кӕцытӕ ӕввахс рӕстӕджы лӕвӕрд ӕрцӕудзысты эксплуатацимӕ. Дзырд сӕ спортивон залыл. Ам куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Уымӕй дарддӕр ма аразджытӕ кусынц ног амбулаторийы бӕстыхайы арӕзтадыл. Цъинагары та ӕрӕвнӕлдтой спортивон залы арӕзтадмӕ, уымӕн йӕ бындур ӕвӕрд ӕрцыд ацӕугаз, фӕлӕ цыдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ куыстытӕ ӕрлӕууыдысты. Фӕстӕдӕр спортивон залы арӕзтад лӕвӕрд ӕрцыд Ленингоры районы цӕрӕн коммуналон хӕдзарадмӕ. Кусджыты объектыл кусынц ныр дыууӕ къуырийы бӕрц сарӕзтой астӕурон ӕмӕ ӕввахс бонты рывналдзысты агъуысты конструкци аразынмӕ. Кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон архайынц, цӕмӕй ацы ӕввахс бонты спортивон зал фӕкӕной агъуысты бын. Пояс ныккодтой мӕнӕ Иран, Иран фирмӕтӕ аразынц, цӕмӕйдӕриддӕр крыша саразой. Ӕцӕгӕйдӕр ома фӕуа крыша бын, мӕсты уже мидӕггагон куыстытӕ райдаудзысты. Спортивон залӕй дарддӕр ма Цъинагары зонӕйы Дзукъаты хъӕуы активон темпытӕй арӕзт цӕуы ног медицинон амбулаторийы бӕстыхай. Куыстытӕ хӕст цӕуынц районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады тыхтӕй. Проектмӕ гӕсгӕ амбулатори уыдзӕн стоматологийы кабинет дӕр. Ног амбулатори лӕггад кӕндзӕн Орчъосаны, Цъинагары ӕмӕ Абреуы хъӕуты цӕрджытӕн ӕмӕ уый байгомы фӕстиуӕгӕн фӕхуыздӕр уыдзӕн медицинон лӕггӕдты гъӕд. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Компани Мегафон сбӕрӕг кодта, абонентты хыгъдтӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ цы аххосӕгтӕм гӕсгӕ ист ӕрцыдысты, уый. Ӕрӕджы бирӕ абоненттӕм бадзырдтой ӕнӕзонгӕ номертӕй. Уый фӕстиуӕгӕн уыдон фесӕфтой сӕ хыгъды цы ӕхца уыд, бӕстондӕрӕй Тедеты Розайы репортажы. Компани «Мегафон» Южная Осетия сбӕрӕг кодта, ивгъуыд къуыри сӕ абоненттӕ цы сайды бахаудтой, уыцы схемӕ. Массон дзӕнгӕрджытӕ Африкӕйы алыхуызон ӕхсӕнадӕмон номыртӕй систы компанийы абонентты хыгъдтӕй ӕхца сисыны аххосаг. Алыхуызон суммӕтӕ ист ӕрцыдысты «Мегафон»-ы клиентты хыгъдтӕй, кӕцытӕ фӕстӕмӕ фӕдзырдтой ӕхсӕнадӕмон номыртӕм. Ахӕм уавӕры бахаудтой Уӕрӕсейы Федерацийы бастдзинады иуӕй-иу операторты клиенттӕ дӕр. Сайды бахауӕг абонентты куырдиӕттӕ ӕрвыст ӕрцыдысты технологион ӕмӕ финансон сайд ма ӕруадзыны Уӕрӕсейы Федералон центры къухдариуӕггӕнӕгмӕ. По итогам этого расследования мы можем сказать, что наши абоненты столкнулись с массированной мошеннической атакой, которая носит название «Вангири». В переводе это один пропущенный звонок. То есть злоумышленники провоцируют абонента перезванивать на незнакомые номера с международными кодами по очень дорогостоящим международным тарифным направлениям. Абоненты, которые не проявляют должной бдительности и перезванивают на данные незнакомые номера, теряют, конечно же, денежные средства. Ацы абырджытӕм ма ис ноджыдӕр иу схемӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сайынц абонентты. Фӕдзурынц ӕмӕ зӕгъынц, ома абонентӕн ис хъалонты хӕс, ӕмӕ йӕ ныхмӕ ист ӕрцӕудзысты санкцитӕ. Уыдон сӕйраг нысан у, цӕмӕй сӕм абонент фӕстӕмӕ адзура, ӕмӕ уыцы рӕстӕджы йе хца ист ӕрцӕуы. Все номера, которые были выявлены, с которых поступили звонки, были заблокированы нашей компанией. Мы прежде всего заинтересованы в том, чтобы оказывать не только качественные услуги связи, но и обеспечивать безопасность наших абонентов. Поэтому мы просим, если вы столкнулись с данной ситуацией или с похожей, просим настоятельно обращаться к специалистам по качеству обслуживания в наш офис. Компани Мегафон Южная Осетия куры йӕ абоненттӕй, цӕмӕй уой цырддзаст, ахӕм номыртӕй сӕм куы бадзурой, уӕд. Фыццаджыдӕр уыдон сӕ хъус дарой номыры кодмӕ ӕмӕ сӕм ма дзурой фӕстӕмӕ. Тедеты Роза Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон. Ӕрфӕны фӕд чиныг ахӕм номимӕ ӕрӕджы рацыд мыхуыры. Ацы ӕмбырдгонд сты Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны поэттӕ ӕмӕ фысджыты уацмыстӕ. Тема дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Фыццаг хатт мыхуыры рацыд дыууӕ Ирыстоны ӕвзонг фысджыты уацмыстӕ ӕмбырдгонд. Чиныгкӕсджыты тӕрхонмӕ хаст ӕрцыдысты ӕвзонг авторты иууыл хуыздӕр ӕмӕ мидисджындӕр уацмыстӕ. Ӕмбырдгонд уагъд ӕрцыд Цӕрукъаты Ӕхсары финансон ӕххуысы фӕрцы. Чиныг рауадзынӕн ма баххуыс кодта Гӕззаты Давид дӕр. Йӕ редактор аразджытӕ та сты Агънаты Гӕстӕн ӕмӕ Хъазиты Мелитон. Ӕвзонг кӕм нӕ рӕзы, уым адӕм дӕр нӕй. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Афтӕ уалы дӕсниад дӕр нӕуи. Адӕм сӕхӕдӕг куыд сты, хъуамӕ ӕвзӕнгтӕ хъомыл кӕной, размӕ цӕуой, ӕмӕ сӕ разӕй чи уыдон хъуамӕ ивой. Фысджытӕ дӕр афтӕ сты. Ӕвзонг фысджытӕ нӕм куы нӕ уа, уӕд нӕм зӕрӕдтӕ цас хъуамӕ цӕрӕм, цас хъуамӕ уӕм мах. Уымӕ гӕсгӕ алкӕй хӕс дӕр у, цӕмӕй ауда ӕвзӕнгтыл. Чиныг фӕлдахгӕйӕ ӕмӕ дӕ цӕст куы ӕрхӕссай, уӕд адӕймаджы дисы бафтауы ӕвзонг фысджыты курдиат. Бӕрӕг у, цӕуыл уацмысыл дӕр кӕй бакуыстой зӕрдиагӕй ӕмӕ дзы кӕй бавӕрдтой сӕ уд. Ахӕм чиныг нӕуи нӕма уыди, нӕдӕр фалӕ, нӕдӕр ам, зӕгъӕм, Ирыстоны ӕвзонг фысджытӕ иумӕ кӕм уый. Фӕлӕ уый у фыццаг Ӕрфӕны фӕд у фыццаг чиныг, иумӕ сын кӕм рацыди, ӕвзонг фысджытӕн ахӕм. Мӕ дзардгӕ дӕр ис иу фондзӕй Мӕ зӕгъӕм, ис ныртӕккӕ дӕр афтӕ зӕгъӕн кӕмӕн ис, ацы Корхая куы фысса, уӕд Хуссар Ирыстонӕй дзы ис фондз ӕвзонг авторы. Уыдон се ппӕт дӕр хорз зындгонд сты ӕмӕ алкӕй тыххӕй дӕр зӕгъӕн ис ӕмӕ сын кӕй ис стыр ӕмӕ ирд сомбон. Чиныджы ис фондз хуссарирыстойнаг ӕвзонг авторы. Уыдон чиныгкӕсӕджы размӕ рахастой куыд ӕмдзӕвгӕтӕ, афтӕ радзырдтӕ, пьесӕтӕ. Иу дзырдӕй, ацы чиныджы алчидӕр йӕхицӕн ссардзӕн тынг бирӕ цымыдисон ӕрмӕг. Чиныджы ис хӕрзӕвзонг фысджыты уацмыстӕ дӕр. Зӕгъӕм, Плиты Къостайыл цӕуы ӕрмӕстдӕр 20 азы, фӕлӕ йӕ уацмыстӕ дисы ӕфтауынц чиныгкӕсӕджы. Стыр ныфсытӕ бавӕрӕн ис ӕвзонг поэтессӕ Дыгъуызты Залинӕ дӕр. Залинӕ Дыгъуызты куы активондӕр куы уаид, уӕд нӕ уымӕй хицӕндӕр уыдаид чиныг. Фӕлӕ нӕ архайы, архайгӕ кӕны, фӕлӕ ууыл нӕ кусы, цӕмӕн чиныг рацӕуа. Ӕндӕр ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр и. Ис афтӕ ноджы Хацырты Руми дӕр рагӕй архайы. Ноджы дзы взонг лӕппуйы Плиты Къоста. Къоста йӕ нӕ фыццаг радзырдтӕ куы бакастысты, уый гӕнӕн нӕй, Мӕ йӕхӕдӕг ныффысса, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ чидӕр ныффыста афтӕ. Ӕрфӕны фӕдмӕ хаст кӕуцмыст ӕрцыдысты, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр фадат ис йӕхи равдисынӕн, ӕмӕ дзы пайда кӕнын чи сарӕхса, уыдонӕн сӕ хъул сахъ абаддзӕн. Мах та ныфс ис, ӕмӕ тагъд рӕстӕджы ӕвзонг фысджытӕн кӕй рацӕудзысты сӕхи чингуыты ӕмбырдгӕндтӕ дӕр. Четкъуты Регина, Багаты Азиз, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд Абон. Зындгонд режиссер Туаты Темина фембӕлд паддзахадон университеты студенттимӕ. Литературон уазӕгдоны ӕвдыст ӕрцыд Теминайы радон документалон кинолента «Две сестры и поэт». Кинофильм ист ӕрцыд Иосиф Бродский ӕмӕ гуманитарийы фӕдыздӕхӕн ахуыргӕндтимӕ ӕмбалдзинадыл. Фильм ӕвдыст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты литературон уазӕгдоны. Профессор не мзӕххон Абайты Диана уыд Иосиф Бродскиимӕ хорз ахастыты. Дианайы бинойнаг Алан Майерс поэтӕн йе мдзӕвгӕтӕ тӕлмац кодта. кодта англисаг ӕвзагмӕ. Банысан кӕнӕм уый, ӕмӕ Иосиф Бродский стыр аргъ кӕй кодта Дианайы хъуыдытӕн ӕмӕ арӕх йе мдзӕвгӕтӕ мыхуыры размӕ дӕтта Дианамӕ, цӕмӕй сын уый саргъ кодтаид. Ӕмбырдгонд в Английы цалдӕр уацмысы уыдысты Абайты Диана ӕмӕ йӕ цардӕмбалы номыл. Уазджыты ӕхсӕн уыд сӕйраг хайадисджытӕй иу, Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты зонадон кусӕг Абайты Зара йӕ бинонтимӕ. Насчет сестры я говорить не могу, я только так выборочно скажу, что, во-первых, тоже для молодых людей она преподавала около года в вашем университете. Насчет фильма хочу сказать еще вот что. Когда он снимался, у меня был большой сумбур, потому что был материал, который я не понимала, как он может войти в этот фильм. Я вообще не верила, что можно на том материале, который есть, создать фильм. И вдруг я его увидела. Иосиф Бродский йӕ рӕстӕджы фӕнд кодта Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуын, фӕлӕ уымӕн йӕ уацмысты уыд ахӕм куыстытӕ, кӕцытимӕ разы нӕ уыдысты идеологон разамонджытӕ ӕмӕ йын сӕ ӕфхӕрдтой. Абоны онг дӕр уый Дианамӕ цы фыстӕджытӕ фыста, уыдон сты ӕвӕрд. Фембӕлды ма дзырд цыд фыстӕджыты халдихтӕ сисын ӕмӕ сӕ ныммыхуыр кӕнын, афтӕ ма Абайты Дианӕйӕн Лондоны цы библиотекӕ ис, уый ӕрласын ӕмӕ йӕ университетӕн балӕвар кӕнын, уый та стыр ахъаз фӕуаид студенттӕн. Вот действительно, и вы это почувствуете в фильме, потому что там такие имена задействованы, то есть вот просто высочайшего уровня. И мы прекрасно выглядим как бы вот в этой атмосфере. Это очень важно для нас. Туаты Темина Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетӕн балӕвар кодта зындгонд фильмты дисктӕ. Гобозты Агуындӕ, Цоциты Марьяна, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ паддзахад Аланийы рцӕугӕ цаутӕ. Стауын зӕгъын хӕрзбон.